Witam, nagrywam filmik, żeby panu pokazać, jak zachowuje się dźwięk. Dzwoniłem dzisiaj rano, mówiłem o wymianie tej właśnie płytki, którą od pana kupiłem. Po wymianie z powrotem na swoją nie działa moduł ładowania, tak jak mówiłem wcześniej, natomiast działa głośnik. Teraz jest założona pana płytka. Tutaj włączę odtwarzacz, przykładowy jakiś utwór, już widać, że leci. Dźwięk jest w tej chwili na maksa, tu widać, i jak widać dźwięku nie ma. Tak więc teraz wyłączam telefon, zmieniam z powrotem płytkę na moją. Filmik cały czas będzie leciał, żeby widział pan po prostu, jakie są zmiany. Po przełożeniu na moją płytkę, tak jak powiedziałem, dźwięk będzie, natomiast nie będzie, będzie nieprawidłowo telefon się ładował. Prawdopodobnie coś z pana płytką nie zwiera, tak że do głośnika nie dochodzi sygnał. Nagrywam w całości, żeby widział pan, że tutaj nie ma żadnych przerw, że wszystko jest robione bez żadnych odstępów. I jest pokazany cały ten proces. To jest płytka, którą zakupiłem od pana. To jest stara płytka.
I taśmy jest. I bateria. Tak jak mówiłem, moduł ładowania od razu widać. Jest problem z uruchomieniem nawet. Ok. Teraz wpisałem PIN i już po PINie było słychać, że dźwięki są. Jeszcze włączę teraz na chwilę jakiś ten odtwarzak, jakikolwiek utwór. No już słychać, że ten dźwięk jest. Dobrze, tak więc jutro zadzwonię do Pana jeszcze raz. Teraz jest godzina 23. Będę prosił o wymianę tej płytki i tyle. Resztę uzgodnimy, myślę, telefonicznie, jak zadzwonię. Dziękuję za uwagę i przepraszam, że trwało to chwilę dłużej niż pewnie powinno. I to tyle. Do usłyszenia jutro.